Pini APHLC atum armu chejeng dolo, adang bomlo. Lasi APHLC atum aning dingpikpik lapen iklam kedam chepaduk pikpik. Latum la-an apor sitame armu dopikpik. Lapen non adung parliament election ke APHLC atum si armu. Pulang ha armu atum dopik. Lasi Karbi Anglong arat atum anta ning binong lo. BJP along kedo atum an, Karbi atum anta APHLC Sar J I Kathar along kedo, ilitum klemrap padamrap pena, ilitum kehai lo pulote, ilitum thang ta ning kebi athai ave pina. Lamthe si pachini kama, kardom.